puilano chini kokto mathone belekan hambai tini chini ramsargat constituency bisingo chini mare hadu ADC village committee ni chini ward number 1 ni khoraksa chini takuk chini chobani sengkrak chini takuk pradhan deborma nia bini nok wati phama at kasa klai thangka tai bini nok agin simne tabsu jara bokuno nok talak mayakhu yaba jeng bono ozarawo chini jot tibra ma chini mare hadu ni jot leaders tai chini tibra ma jot leaders bin thani basaka sembus kanga je government hate je man thai tongmana sung bono tiklai nai aboni agolo sung tibra ma thanang ba bono tini sung tin dog tongdrop tabuk sarkar ni je naumaya sajar tai bono tongdrop sung chini chairman borong mana subin debormani naikol phangbai tini vice chairman borong mana piku deborma te jin jot leader songni tidul ma bai tini binnu khona sung visit khlai bono tini tongdrop sung bini islam digranai te buskang jarawo jung DDAD sa habang ba bon chobana te buskang bini je ma te shokte tongmani government bakhte abo bo jung chate tiklai nai hambai